Bugün sizlerle uzatmalar paketi açılımı yapacağız ama çıkarılan cezalı maç için kadro kuracağız. İlk öncelikle arkadaşlar 4-3-3 atak dizilişlerinden başlayacağız. Şimdi uzatmalar bölümüne girelim. Kaç tane uzatma fişimiz var bir görün arkadaşlar. Ve açtığım paketlerle bende olan oyuncularla arkadaşlar tam bu kadar gelir misin artık? Geldi sanırsam. Tam bu kadar arkadaşlar, gelsin artık ya. 210.000 gördüğünüz gibi uzatma fişimiz var. Bu uzatma fişi, bu kadar uzatma fişilerin toplam 11 tane sağlam oyuncu çıkarmaya çalışacağız. İsterseniz tam gaz başlayalım. İlk öncelikle bir 30.000'e 113-115'ten başlasak ama bu çok mantıksız bence. İlk öncelikle buradan 4.000 olarak başlayalım. En az kadromuzu bu paketten 108-109'dan donatalım. Sonra ise yetenek avcısına gireceğiz. 30.000'i gerekirse açarız diye düşünüyorum. Şimdi buradan bir sağ orta sağ kanat geldi. İlk öncelikle bir sağ kanatımızı alalım. Bence sağ kanat mantıklı olur. Santrafor daha çok çıkar çünkü. 4.000'i bir kez harcadık o zaman. İnşallah oyuncu sağ orta saha değildir. İnşallah sağ kanattır. Şimdi ikinci 4.000'den bakalım. Ne geliyor arkadaşlar? Hemen görelim. Bu sol orta saha geldi. Bir de ofansif santrafor geldi. Yani iyi oyuncular gelmedi maalesef. Sol orta saha falan dizilişe geçmek istemiyorum. O yüzden ben buradan Gökereş alacağım. Onayla diyerek de almış olduk. İnşallah daha yüksek santrafor gelirse yani Gökereş boşa gidecek. Öyle olmasın diyoruz ve üçüncü biletimizi harcadıktan sonra bir kadromuza yeni transferlerimizi eklemiş oluruz. Burada en az 108 gen verebildiği için farklı pozisyonlarda en az herkese 108 gen olarak burada bir halledeceğiz. Sonra o yetenek avcısına geçmiş olacağız derken merkez ortası bence buradan alalım arkadaşlar. Sol kanat falan belki ileriki dakikalarda denk gelir. Bence buradan merkez ortası almak mantıklı. 4.000 olarak bir kez harcadık ve bakalım bu sefer hangi oyuncumuz denk gelecek. Görmüş olalım arkadaşlar. Ne geliyor ya, bu kadar kötü niye geldi? Sağ kanat santrafor zaten var, o yüzden bu sefer Nico Williams aldık ve bu kadar yeter. Bir arkadaşlar ilk öncelikle çıkardığımız oyuncularımızı kadromuza ekleyelim. Bakalım neler yapmışız. İlk 4 transferimizde arkadaşlar kaç gene kadar ulaşmışız. Cezalı maçta yapacağız. Like'lara basalım bu tarz videolar için. En az sizlerden 500 like bekliyorum. Kanalımıza da abone değilseniz abone olun. Efsane videoları kaçırmayın. Gökereş'i ekledik. 89 gün olduk. Niko'yu ekledik. 91 gün olduk. Kovacic'i geldik. Ekledik. 93 gün olduk. Bu arada bu oyuncumuz sağ kanat değilmiş. Sağ orta saymış. Maalesef kötü oldu. Şu anlık o zaman 95 gen olarak oynayalım yani. Genel genimiz 95 gen oldu. İlla ki bu değişecek o zaman. Dikkat etmeden almışım. Neyse sorun yok diyerek gelelim uzatmalar bölümüne. Hala bir 4.000 olarak devam edelim arkadaşlar. En az 108 gen yapalım kadromuzun her tarafını. Geldik şimdi 4.000'lik uzatma fişlilik paketimize ve bakalım bu sefer ne gelecek. Kaleci, defans hattının her yeri, merkez orta saha bir tane lazım, ofansif lazım. Kısacası o mevkilere oyuncular denk gelmesi lazım derken stoperin birincisini şu anlık tamamlamış olduk gördüğümüz gibi. Şimdi dunkumuzu aldık. Sonra ise bir kez daha 4.000 harcayalım o zaman. 5-5 harcayalım, sonra kadromuzu ekleyelim. Bu şekilde devam edelim. Şu anlık 4.000 uzatma fişlik paketimizde. Bakalım bu sefer ne gelmiş olacak. Hızlı bir şekilde başlayacağız da uzatmalar niye bu kadar kasıyor anlamadım. Özür dilerim. Geliyor paketimiz. Buradan 113 Benzema. Keşke bakın Gökereş almasaydım diyorum. Bence bu şekilde yapalım. Benzema'yı alalım. 4-2-4'te kalalım. Başka da arkadaşlar santrafor almayalım şu anlık. Ofansif orta sahada transfer yapmamış oluruz. O şekilde tamamlamış olduk. Yani sıkıntı yok şu anlık. 4-2-4'te devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi bakalım bu sefer hangi pozisyona almışız derken sağ bek geldi. Sağ bek güzeldir. Sağ bek çok fazla çıkmıyor. O yüzden buradan sağ bekimizi almamız güzel oldu. 3. paketten sanırsam aldık. Hemen o zaman devam ediyoruz. 4.000'lik uzatma fişinde bir gir çık yaptım arkadaşlar. İnşallah kasma durur diyoruz ve buradan da yine stoper geldi. O zaman stoperimizi aldık. Bir daha stoper almayacağız. Bunu inşallah unutmam. Devam et diyerek aldık. Bu pakette son olsun, sonra kadromuza bir geçelim. Galiba kasma biraz düzeldi. Çok güzel oldu. Bakalım ne geliyor derken kaleci geldi ama Barcola da çok iyi be. Ama bence Barcola almayalım. 110 genimiz var orada çünkü. Bence kaleci alalım. Kaleci denk gelmesi güzel oldu. Hemen şimdi buradan çıktığımızda o zaman gelelim uzatmalar bölümüne. Pardon, gelen kutusuna. Buradan transferlerimizi alalım. İnşallah güzel bir video geçer. Sıkılmadan izliyorsunuzdur. Buradan en yüksek genliği 115 genlik Benzema çıkarmışız. Şimdi dizilişimizi değiştireceğiz dediğim gibi. Takım düzenleme ilk 11. Pardon, yanlış yere girdim. Dizilişler 4-2-4'ü bulalım.
bulalım hemen. Bulduk, seç diyerek de seçmiş olduk. Şimdi kadromuza geldik. Yedeklerden eklendiği zaman yapalım. Aldığımız oyuncuları görelim. Nübel'e geldik. 96 gen ekledik. Olmuş olduk. Bunu da eklediğimizde 98 gen olduk. Wesley'i de ekledik. 100 gen olduk. Benzema'yı da eklediğimizde tam 104 gen olduk. Dunk da varmış. Onu da ekledik ve 105 gen olmuş olduk. Daha ilk saniyelerde çok zaman geçmedi. Bize bir merkez orta saha, bir de sol bek geldiğinde sonra yetenek avcısı ve benzeri yerlerde uzatma fişlerimizi harcayacağız. Sadece sol bek ve merkez orta saha gelsin. Ya da sadece sol bek gelse de arkadaşlar merkez orta saha yetenek avcısında çok denk geliyor. O yüzden oradan alabiliriz. Bunun bilgisini veriyorum. Hatta buradan bir 1000 uzatma genelde %90 geliyor. Allah'ım %90 dediğim için gelmiyor. Arkadaşlar bu arada siz buradaki ücretsiz olarak her zaman açın. Genelde 1000 uzatma fişi geliyor. Bilmeyenler varsa. Şimdi bakalım buradan ne geldi o zaman. Lütfen bir sol bek gelir misin derken sol bek geldi. Mükemmel oldu. O zaman arkadaşlar artık geçelim yetenek avcısına bence. Ama ilk öncelikle buradaki 30.000 olarak açsak mı? Çok fazla. Yani bizde olan oyuncu vermesini istemiyorum. Yani sağ kanat Juli mesela olabilir. Orta saha oyuncular da eklendi bu arada. Bunu da görüyoruz. Sala olsa güzel olur. Onun dışında sol kanat ama santrafor gelirse mesela sıkıntı. Gökere şu anlık idare olarak kullanabiliriz çünkü. Denesek mi arkadaşlar ya? Bence denemeyelim be. Denesek mi arkadaşlar? Şu an çok kararsız kaldım. Çünkü yetenek avcısında da arkadaşlar şey olabilir yani. Güzel denk gelmeyebilir. Uzatma fişi çok lazım olur ama ben deneyeceğim be. İçinizden be aç diyenler vardır. Onların için açıyorum be. Evet gerek harcadım. Lütfen ya sağ kanat ya sol kanat gelsin. Haydi oğlum. Haydi oğlum ne geldi? Maalesef yeşiller gelmedi ama sol kanat iyi ki geldi. Aslında arkadaşlar merkez orta sahada güzel olur ki bizim merkez orta sahamız şu anlık yok. Ama yetenek avcısında arkadaşlar çok aşırı derecede merkez orta saha denk geliyor. O yüzden ben buradan Vini alacağım. Devam et diyerek de devam ettik. Geri çıktığımızda ise gelen kutusuna geldik ve gördüğünüz gibi 3 tane ödülümüz, ikisi zaten önemli. Birincisi, bir tanesi önemsiz. Ücretsizden gelen oyuncu. Şimdi kadromuza geldik ve şimdi 2 transferimizi eklemiş olalım. Vini'mizi geldik ekledik. 106 gen olduk. Bu arada kadromuzdan çıkan arkadaşlar oyuncularımızı da yeniden uzatma fiş olarak takas yapabiliriz ama ileriki dakikalarda. Şimdi 108 gen olduk. Güzel bir şekilde. O zaman bize bir acilen bir merkez orta saha çıkar ama şimdi yetenek avcısına başlayacağız. Çok puanımız var. İnşallah bir önceki videolarda sıfır hesap kasmada izlenebilir. Yani bir türlü istediğimiz oyuncu denk gelmemişti. Hep santrafor denk gelmişti. İnşallah bir gün olmaz. Farklı oyuncular bol bol çıkar. Farklı pozisyonlar. Ücretsiz olarak başlangıcımızı yapıyoruz. Bakalım neyle başlayacağız. Hemen burayı seçtim. Satılamaz ögesiyle başlamış olduk. 500 de harcadık o zaman. Bakalım bu sefer ne gelecek. Burayı seçtim. Kahramanlar gördük. Takım görünür mü? Juventus. Juventus son zamanlarda ilk kez gelmiş oldu. Yani arkadaşlar 114 genlik Marchisio olabilir. Vialli olabilir. Barzak da olabilir. Başka ne vardı? Dinatele olamaz. Çünkü arkasında Juventus logosu yok Dinatele'nin. Başka da ne varmış arkadaşlar? Başka yok. Yani 114 gen garanti sanırsam. İnşallah buradan bir Barzak da olursa mükemmel olur. Ya da merkez orta sahada olur. O yüzden hiç uzatmayacağım. 20.000'i basacağım. İnşallah 114 gendir. Sanırsam 114 gen 114 genlik Vialli'lermiş ama ya. Ya bu santrafordan bıktım. Ama 113 gende 114 gen olduğu için ve santrafor yani keşke santrafor dengelemeseydi ama 114 gen olduğu için yine az çok sevinmedim değil arkadaşlar. 113 gen santrafor gelseydi üzülürdüm gerçekten. Çünkü bizde Gökereş idare edilir yani idare edilir burada. Merkez eklediğimizde zaten oynamıyor. O yüzden yedeklerimize geldik. Vial'lerimize geldik. Ekledik gen atlayamadık. Buradan arkadaşlar şey yaptığımızda Gökereş ve Niko'yu uzatmalara bir kez daha vereceğiz. Oradan 3-3 6000 uzatma fişi dağılmış olacağız. Bunu unutmayalım. Puanımız yetmezse onları çevirmiş oluruz. Şimdi birinci oyuncumuz erken zamanda geldi ama keşke farklı pozisyon olsaydı. Neyse sorun yok. Şimdi 116.000 uzatma fişimiz daha var. İnşallah hızlı oyuncular bol bol toplarız diyoruz ve burada seçtiğim satılamaz ögesiyle başlamış olduk. 500 puanımızı fişimizi yine harcayacağız. Burayı seçtiğim stoper. Güzel oldu. Santrafor gelmemesi güzel oldu. 113'te olsa 114'te olsa 115'te olsa alacağım. O yüzden hiç uzatmadan 20.000'i basacağım. Bakalım kaç gelmiş. O sürpriz olacak. Ne geliyor? 113 gen tammış. Artık stoperimiz daha gelişmiş olduk. Keşke 114 gen olsaydı. O da güzel olacaktı ama 113 gen de güzeldir. Çünkü en az her yer arkadaşlar 108 genlerle dolu. Şimdi ise 113 gen tağımız gelecek ve mükemmel bir şekilde 108 genlik dunkumuzun yerine artık tağımız geldi ve 109 gen oldu. Şimdi bize bir merkez orta saha bir tane gelsin sonrasına bakacağız. Ama şu
şu anlık denk gelmedi. Bir santrafor bir stoperle devam ediyoruz yıldız yetenek avcısı bölümünde. Şimdi 3000 olarak bir kez deniledik. Şu ana kadar hiç yenilemedik arkadaşlar oyuncu almadan. O yüzden güzel karla ilerliyoruz. Ücretsiz olarak bir kez daha çevrilmiş olduk ve bakalım ne gelecek. Buraya ise şimdi 113 iken geliyor. Bunu anladık. 500 daha harcadık o zaman. Bakalım ne gelecek. Burayı seçtiğim Totti oyuncusu geliyor. Acaba kim gelecek? Yani Totti oyuncusu genellikle santrafor ve ofansif orta saha var şu anlık. İkinci haftada olduğumuz için. Baktığımızda arkadaşlar yani merkez orta saha denk gelebilir ama o riske girsek mi? Bence benim tahminim atak oyuncusu verecek. Yani buradan 20.000 basıp da santrafor verirse biz arkadaşlar 20.000 uzatma fişimiz çöp olacak. O yüzden riske girmek istemiyorum. 3000'i verdik ve yenilemiş olduk ve bakalım bu sefer ne gelecek. Ücretsiz olarak çevirdim. Bu uzatma fişini arkadaşlar 500.000 yaparak da video çekebilirim. Like'larınızı bekliyorum. 500 like istiyorum sizlerden. Abone olup da bildirimleri açın. Efsane videoları kaçırmayın derken bu arada merkez orta saha denk geldi. Hiç 500 fişimizi harcamadan bence 20.000'i basalım çünkü merkez orta saha kesinlikle bize lazım. İnşallah da 114 kendir derken yine Totti oyuncusu Barella gelmiş oldu. İyi ki o Totti garanti oyuncu var diye arkadaşlar bir önceki. İyi ki orada 20.000'i basmamışız. Bir sonrakinde zaten Totti oyuncusu Barella denk gelmiş oldu. Güzel bir şekilde merkez orta sahamızı da tamamlamış olduk. Şimdi bize arkadaşlar düşük genli oyuncuların yerine yüksek genli oyuncular gelmesi lazım. O yönde geliştireceğiz kadromuzu. 111 geninde bu arada olmuş olduk. En istediğim pozisyon sağ kanat arkadaşlar. Sonra sağ bek, kaleci, sol bek, stoper, bir merkez orta sahada denk gelebilir. Ama bu video bitmeden inşallah ama inşallah sağ kanat gelir. Çünkü sağ kanatımızı yanlış aldım. O yandan kötü yaptım. Sağlık olsun diyerek devam ediyoruz videomuza. İnşallah eğleniyorsunuzdur. Güzel video oluyordur. Sıkılmadan videomuza devam ediyorsunuzdur. 66.000 yani 2, 4, 6, 3 tane de 113 artı paket oyuncu alabiliriz ama yenilemeden almamız lazım. Onu da o yüzden farklı pozisyonlara denk gelmesi lazım. Burayı seçtiğim satılamaz ögesiyle başlamış olduk. 500 daha harcadık o zaman. Bakalım ne gelecek. Burayı seçtik. 113 genlik oyuncuymuş. Sorun yok. Pozisyon belli olsaydı güzel olurdu. Mecbur 1000 fişimizi harcamış olacağız. Burayı seçtiğim santrafor deme işte. Santrafor deme. Mecbur 3000 yenilemek zorundayız. 3000 çöpe gitti. Yapacak bir şey yok. Şimdi o zaman tam gaz devam. 3000'imizi yeniledik ve bakalım karşılığında ne verecek. Burayı seçtik. Satılamaz ögesini geldi. 500 daha harcadık o zaman. Sonra ise bakalım ne gelmiş olacak. Burayı seçtiğim 113 genlik oyuncuymuş. Hala pozisyon belli olmaması bizim için çok kötü. Çünkü uzatma fişi harcıyoruz bir yanda. O zaman nereyi seçsem yine 6 seçeceğim. Merkez orta saymış. Ama işimize yarar. Çünkü bir tane merkez orta sahamız bildiğiniz gibi 109 gen. Onun yerini almış olacağız. Ama inşallah arkadaşlar 113 genlik Barella değildir. Çünkü 7 gün 0 hesap kasma videomuzda 2 tane yanlışlıkla Guti çıkarmışız. İnşallah o değildir. Bruno'ymuş. Güzel oldu. Bruno geldi ve artık merkez orta saha transferi yapmayacağız. Bunu da görmüş olduk. Şimdi geri çıktık ve gelen kutusuna girdik. Tümünü topla diyerek Bruno Fernandes'imizi de kadromuza ekleyeceğiz. İnşallah güzel genimizi atlatır bizi. Kulübe girdik. Buraya geldik ve yedeklerimize de girerek Bruno'muzu geldik. Ekledik. Maalesef gen atlamadık. Güzel olmadı bu hamlemiz. O zaman hiç uzatmadan tam gaz devam. Kadrodan çıkardığımız oyuncuları uzatma fişine aktardım. Bu arada arkadaşlar toplam oradan 10.000 daha uzatma fişi geldi. Bunun bilgisini veriyorum. Yenilemeden transfer yaparsak 2 tane de transfer yapma hakkımız olacak. İnşallah dediğim gibi olur. Burayı seçtiğim 113 genlik oyuncuymuş yine. Şu ana kadar yani Totti geldikten sonra buradan hiç 115 gen denk gelmedi. İnşallah bugün denk gelir. Burayı seçtik. Satılamaz ögesi demeden pozisyon göster bize ve bakalım bu sefer ne gelecek. Burayı seçtiğim santrafor dedi işte. Çok kötü oldu. Bak bu çok kötü oldu. Bir tane yedilemiş olduk mecburiyetten. Keşke yenilemeden transfer yapsaydık. Yapacak bir şey yok. Şimdi ücretsiz olarak bir kez deniledik. En altı seçtiğim 113 genlik oyuncu geliyor. Onu gördük. 500 daha harcadık ve sonra ise bakalım burayı seçtiğimizde stoper. Stoper almayacaktık sanki ya. Şimdi baktım kadromuza sağ stoperde ta varmış. Solda ise 109 genlik bir oyuncumuz varmış. Yani 20.000 basabiliriz arkadaşlar ama inşallah ta denk gelmez. Lütfen denk gelmesin. Allah'ım arkadaşlar. Risk aldım ve ta geldi. Bizde olan oyuncu geldi. Keşke risk almasaydım ya. Denk o kadar 113 genlik stoper var. Gide gide bize ta mı veriyorsun beye? Maalesef arkadaşlar 20.000 uzatma fişi direkt çöpe gitti. Çok kötü oldum. Artık bu son arkadaşlar. Ne gelirse almamız lazım. Burayı seçtiğim kaleci denk gelmiş. Güzel oldu. Şu an 500 fişimiz eksik. Tağı vererek 2000 alacağız. Uzatma fişimi arkadaşlar
ayarlanmış oldum. Gördüğünüz gibi 20.000'i basıyorum ve bakalım hangi kalecimiz denk gelmiş. Onu bir görelim. 114 iken denk gelmiş. Güzel oldu, güzel. Keşke o Tağ'ın yerine de farklı bir transfer yapabilseydik. Çok efsane olurdu. Ama maalesef orada yani bir sağlık olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Orada bir yanlışlık yaptım. Buradan Pitchfork'u aldık. Bu arada kalemize de geldik. 108 gen Nübel vardı. Artık yerine 114 genlik oyuncumuz oldu ve 210.000 uzatma fişini arkadaşlar bu şekilde bir kadro kurabildik. Birazcık arkadaşlar antrenman basacağım. Şimdi maça başlayacağız. Like'lara basmayı ise basalım. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açalım. Bu videoyu severseniz 500.000 hatta 1 milyon uzatma fişine açılabilen halleri de gelir. Like'lara o yüzden basalım. Cezalı maçımıza geçelim. Bildiğiniz gibi bizim kadromuz bu şekilde. Ligden bir arkadaşımızın da kadrosu bu şekilde. Sağ bekte kafu falan çıkarmış. Güzel bir kadrosu var. Üçlü defans. İnşallah bol pozisyon buluruz diyorum ve maçımıza başlıyorum. Vialli ortaya doğru döndü Barella'ya. Barella geri döndü. Yanlış bir pas attık. Raul. Şimdi Messi'ye güzel bir pas. Kafu hayır. Hayır alır mıyız? Aldık. Güzel. Hayır kaptırmayalım. Güzel. Şimdi Pitchfork'tan uzun bir degaj gibi bir şey yaptık. Güzel de pas oldu. Barella verdi Benzema'ya. Benzema sol tarafa. Vini'ye. Vini geçer misin? Vini geçti. Vini ama önü hemen kapandı. Vini şimdi çok güzel aradan Benzema. Benzema içeriye bir pas. Vur oğlum lan. Niye vurmuyorsun? Viella şimdi sağa doğru döndü. Oyuncu bir kaçtı. Bruno vurur musun? Bruno kaleci. Bruno kaleci. Yapma be. 2 tane net pozisyonu kaçırdık. Sağ taraftan güzel geldiler. Muhammed Salah'la. Muhammed Salah çekti. Şut vurdurmayalım. Şut vurdurtmayalım be. Şut vurdurtmayalım be. Orada affetmez. Orada affetmez. Tekrarını da izlediğimizde gördüğünüz gibi kayrek müdahale başarılı olmadı ve 90 astı. Şimdi Wesley çalımını atar mı atamadı. Raul aldı. Verdi pasını Hazard'a. Bruno alır mısın? Alamadı. Şimdi Messi ile geliyorlar. Sol taraf yine bomboş. Muhammed Salah şut vurdurtmayalım bir kez daha. Lash Reis geçti onu. Yine mi ya? Yine mi ya? Üst üste aynı yerden gol yedik. Bir kez daha tekrarını izlediğimizde yine aynı pozisyon. Biraz daha bu sefer kaleye yakın yerden vurdu ama yani çok kötü oldu. Ta şimdi aldı. Verdi Vialli'ye. Vialli Benzema bu arada kaçtı. Vialli'ye verdik. Vialli pas at oğlum. At da at. Muhammed Salah çok tehlikeli bir oyuncu. Raum karşısında alman lazım Raum. Çekecek bunu unutmayalım. Muhammed Salah çekti ama yine geçmeyi başardı. Vurdurtmayalım bu sefer. Çok geriden bir şut çekecek. Düzeltti kendisini. Pitchfork sonunda bir kurtarış yaptı ve hala 2-0 ilk yarının son hata olacak. Korner geldi. Ta karşıladı ve ilk yarı 2-0 gerideyiz. Şimdi verdik Benzema'ya. Benzema geçemedi yine Muhammed Salah. Şimdi sağ taraf bomboş. Cafu çalım atacak mı? Çalımı da attı. Bek oyuncusuyla geliyorlar. Cafu yine çalım attı. Şurada vurdurtmayalım. Salah vurdurtma. Ya aferin. Skor dönen top gol. Yani bu kadar şanssız olamayız be. Gördüğünüz gibi boş kale gol. Cafu aradan offside yok mu orada? Owen offside yok derken offside son anda kalktı. Şimdi sağ taraftan yine gelecekler. Bu sefer çalım bilmemem lazım derken yine geçti. Evet Muhammed Salah vurdurtmadık mı? Vurdurttuk. Arkadaşlar bilgisayardan gerçekten defans yapmak telefona karşı çok zor. O yüzden çok kolay gol yiyebiliyorum. Atak yine az çok bilgisayardan yapılıyor ama defans yapmak çok zor. Ben yapamıyorum. Belki herkes yapabilir ama ben yapamıyorum. Maalesef bu şekilde de 4 şut 4 gol galiba. Vialli şimdi sağ tarafa oynadı. Akliocho geçti mi? Maalesef geçemedi. Rakip taca attı artık. Yani bize o maçı salıyor gibi bir şey derken Messi çıkıyor. Cruyff giriyor. Yine bir değişiklik yaptı. İyice takım oldu. Akliocho bu arada çalımını attı. Orta kafa gol deneyeceğim. İyi orta geldi ama Oblak karşıladı. Şimdi Hazard verdi pasını. Foul yapacağım. Owen verdi kime? Muhammed Salah. Faulümüzde işe yaramadı. Kaleci çıkartma denedim. Ta çok sert vurdu ve sarı kartı da yedik. Hak ettik. Hatta kırmızı da bile olabilirdik. Çünkü net gol olma şansı vardı. Bizim için güzel, bakalım gol olacak mı? Oradan da gol yedik. Cruyff daha yeni girdi. Üstüne de 5. gol yedi. 5 farktan yeniliyoruz ya. Tekrarını da izlediğimizde gördüğünüz gibi efsane bir falso aldı ve 90 astı bize. Wesley şimdi verdi pasını Valley'e. Haydi oğlum geç be. Geçmedi ve artık arkadaşlar 5-0 yenildik. Ceza çekeceğim. İstatistiklerimizde gördüğünüz gibi bu şekilde. Ceza çarkımıza geldik. Ceza çarkında birazcık küçük değişiklik yaptım. Yorumlarda onlu aç diyenler de oluyor. O yüzden arkadaşlar 15 tane mesela tekli aç, 15 tane onlu aç diye 2 seçenek ayırdım. 10 ve üzeri paketlerden bunun bilgisini veriyorum ve bakalım hangi cezamızı çekmiş olacağız. Kaç tane paket açacağız daha doğrusu. Ne geliyor? 4 tane drop paketi aç, yani onlu bu sefer de denk gelmedi. 4 tane paket açalım. Şimdi geldik bir
bir tane hesabımıza ve 4 tane bilet hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. 4 bilette birinci paketten yola gidiyoruz. Bakalım kim gelecek? İngiltere ofansif ortası, buradan Real Madrid değil Palmer gelmiş. Ben Bellingham sandım ama buradan Palmer geldi. Güzel oldu. İkinci bilet garantiydi sanırsam. Yok, garanti değildi, yenilendi sadece. Üçüncü biletimizden yeni oyuncu var ama maalesef. O zaman son biletten maalesef yola gitmedi. Bu şekilde cezamızı çektik. Like'lara basalım, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ekrana 2 video bıraktım. Onları da bence izleyin. Ben de bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.